Me riei pousehn en sapwellimatail program en serien nan Nantiok Mwahu. Pali keriau, me pid social and emotional learning en seri kan sang sounpar ehu samwa lel siluh. Eri ngehi Juanita Lawrence. Oh ngehi Kanita Rilomedo Nakamura. Me pahn patohwan pahpa program. Eri pwehn pwurehng katamanki kupwur kan, daworalap, oh kahrepen serien nan Nantiok Mwahu, program wet pid ni patohwan wai social and emotional learning, SEL. De wiepen apwalihada oh kaweidada seri kan pwe ren kak keirda oh tungoalenki koahiek en madamadau, kak wehwehki irail oh tepda kak dipwire pein arail anahn akan. SEL pil pidada koahiek en kak patehng de ehuong aramas teikan ni mwohmw oh wiepe kan me konehng, oh koahiek en wiahda pilipil me pwung de konehng irail oh mehteikan. Serien nan Nantiok Mwahu men ehuong sounapwal seri kan, nohno pahpa oh mehteikan nan sapwellimatail de atail tungoal pwukoa en kakairada seri kan pwe ren kak tungoalenki koahiek, koapworopwor oh nsenamwahu sang ni ewel mwahu de keneinei ni unsek masliki oh masloale. Rahnwet de nan wihk wet, kitail pahn ketilahng nan pali keriau en program en serien nan Nantiok Mwahu, me pidada social emotional learning en seri kan sang sounpwong 18 de sounpar ehu elep lel sounpar siluh. Sang sounpar ehu lel sounpar riau, palimaran en seri kan lelehr nan dake en keirda de koahiek, de ni patohwan wai milestone pwukat. Keieu, en seri men ah madamadau pidte duwen pein ih, de ni patohwan wai e self-centered. Karasepe, serio kalap wehwehkihte dahkot ngehi, ahi, kenei, nimei, oh kin kakete lehko mehteikan. Keriau, e eseier eden kisehn paliwere oh dipwisou kan me e kalap kilang. E kakehridi owe, mese, supuhn, mehmwadong, de soahng teikan me ahng. Kesiluh, e kakehr nda eden ekei aramas, mahn, de dipwisou me ahng. Kapahieu, sounpar riau, wia dake en keirda ieu me pil kin diren kapwunod ong seri kan, pwehki arail men wia de nda soahng tohto, ahpw saikinte tungoalenki koahiek en wia de nda. Ih me kahrehda seri kan kin kalap sengin eikep, de ni patohwan wai temper tantrums, de sapwenki nsenarail en pweida. Kelimau, re kak kasalehda arail men uhtohr, de independent, de kelehpw mwadong, de wia mehkot, oh pil kak uhwong dahme aramas ndaiong irail ren wia. Me karasepe, I kak ndaiong en wahdo, a e ale mehkot oh kesehla, de kohdo, a pahn nda soh, de pil kak tangala kis wasa de mwohndi. Sounpar siluh milestone, weksang mehlel sounpar riau me re kin nda terrible two. Keieu, seri sounpar siluh kan, me diren limpoak oh perenki mwadongohng iangarail seri teikan. Keriau, re kakehr kasawiada pepehm en mehteikan. Re ese kansenamwahwih iangarail kan, pwele iraildi, ma re kin nsensuwed de sengiseng. A re pil kin perenda ma iangarail kan kin peren oh kouruhrada. Kesiluh, re tepier wehwehki dahkot ahi, ahmw, ah, kenei, kenomw, kene, oh kakehr share de ehukihong mehteikan dahme ah, nah, de kene. Kapahieu, seri kan perenki alasang me laud oh ienge seri kan, oh re kakehr pein likouda, doadoahngki wasahn pwoat, oh wia kisin doahk mengei kan. Kelimau, irail men wehwehkihla soahng tohto, kahrehda re kin peidek de kalelapak soahng kan me re kilangada, rong, de me wiawihong irail. Pwukoa nohno pahpa, sounpwong seri kan nan dakehn tehnda wet. Soahng tohto kitail kak wia oh anahne wia pwehn sewesehda koahiek en seri kan me rasehng keieu kesempwal ma mie omw tungoal iren kapwunod me pid sapwellimomwi de omw tungoal serio, a komw ketila public health ansou mwadang. Karasepe, ma serio lelehr sounpar 3 ahpw sohte kak patehng ekei seri oh sapan ong irail de masak mehlel ekei aramas, sohte kak pato de lokaia, met kak kasalehda me mwein mehkot sapwung oh anahne sawas en toahkte de specialist kan. Kitail nohno pahpa, sounpwong seri kan kak sewese kairada mwadang koahiek en madamadau oh pepehm en seri kan ni atail pahn kin koasoanehdi ansou en wia mehkot kan, de routines, me mie anahnepe nan rahn koaros, me rasehng ansoun duhdu, ansoun meir, ansoun wadawad de soai, oh idawehn pwe ren kak ahnla. Kitail kak kaweid pwe seri kan ren kak tepda wia arail pwukoa. Kihong mehn mwadang nan dewe, epwinek, duhdu, pwurasini, rikada dihp, oh kihong wasa me konehng, pein mwenge, de soangen pwukoa mengei teikan. Mwadang wia mwekid en kasukuhl kesempwal ehu ong seri kan, eri kitail en sewesehiong irail ansou mwahu en mwadang oh patehng seri teikan. Ren esehla eden kisehn paliwararail kan, kak wadek sendin pehrail, nda eden neirail me mwadang kan, oh re pohda. Re pahn pil esehla kolor en arail likou, ren kak kin katohrehpeseng mehn mwadang kan, mehnia me laud, tikitik, reirei, pwonopwon, de mwohmw teikan. Limpoak oh kaweid mwahu. Seri koaros anahne pepehm karakar en limpoak en nohno, pahpa oh sounpwong kan, pwe ren kak tungoalenki koapworopwor, mwekid oh ngihl mwahu me kasalehda limpoak me seri kan pil kin alasang oh pil kasalehiong mehteikan. Seri kan anahne esehla eden arail pepehm akan, karasepe, akot lingeringer, peren, nsensuwed, pwang. Eri ansou me re kin lelohng nan soangen irail de pepehm pwukat, a kitail en kin anahne soandi oh rong irail oh kawehwehiong irail dahme re wiewia oh kak wia. Karasepe, I kak kilang me ke lingeringer, eri ke kak ndahng ie dahme kahrehda de dahme ke kak wia pwe ken nsenamwahula. Ma sohte konehng dahme e men wia, a pil kawehwehiong dahme pwung oh konehng en wia. Eri men tepte likwer de poke seli serio pwe e kak elehiong ah masepwehk de mwomw suwed ong seri teikan ni duwen ah ansou ah tungoal nohno de pahpa. Ni ansou koaros, kitail anahne kaweidki seri kan dahme konehng oh pwung. Ansou mwahu nan iren pahr pwukat pwe kitail en kaiahnehki seri kan dahkot koasoandi de rule me re anahne idawehn oh tehk sewesehki pwe ren kak idawehn ni ansou koaros. Ma re kin kapwaiada koasoandi kan, a kitail en pil kin kapinga irail de poakehiong de pwele iraildi pwe ren kak pehm me re wiahda mehkot mwahu oh kin tamataman. Seri kan kin perenki kilang arail tungoal nohno, pahpa oh sounpwong akan ar kin peren. Eri ma re kilang atail perenkihda mehkot me re wia, a re pahn kin pil tamataman oh men wiewia. Kitail soun apwal seri kan wia semen kei oh keieun sounpadahk en seri kan. Soahng tohto me kitail pein diaradahr me kak doadoahk oh kak sewese kaiarada seri kan pwe ren tungoalenki koahiek en madamadau, kak ehuong mehteikan, oh wiahda pilipil me pwung oh konehng. Kitail en kin tamataman me dahme seri kan kin ahla nan arail tungoal peneinei kan, ih me re pahn pil kin kasalehiong mehteikan. Eri met kaimwiseklahr kalikeriau en social emotional learning ong seri kan sang sounpar 1 elep lel sounpar 7. Se patohwanda ekei kisin ire me dierekdahr me kak sawas pwehn patehng pein sapwellimatail koahiek en kakairada seri kan pwe ren wia seri unsek kei ni koahiek en mas loale oh liki. Kumwail en ketin kapwungala oh kaitarala wasa kan me sapahrek oh sohte itar. Se pil patohwan lukulukehte kupwur akan ong iren pepehm akan me pahn kak sawas oh kamwahwihala sapwellimatail prokram en ehupene wet. Kumwail ketin kupwur kalahngan oh kohdo delepwohn nempe 320-2112 de 6698 ni rahn oh awa en doadoahk kan. Rahnwet mie kalelapak pwoat me pil kaunopada oh aramas ehu me pahn tepin pwoatkihdo pasapeng me pwung, a mie kisakis pahn patohiong irail. Kisakis kan kaunopada oh audepe kan me inenen kaselel mehlel. Eri kohdo delepwohn nempe 320-2112 de 6698. Sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik ni rahn en doadoahk kan sang ni eh lel ni ah. Okay, kaunopada, na iet kalelapak en rahnwet. Ia ehu milestone de iren keirda koahiek kesempwal me seri sounpar 3 kan kak wia de kasalehda me re wengkihsang mehlel seri sounpar 2 kan? A pil kapwurehiong, ia ehu milestone de iren keirda koahiek kesempwal me seri sounpar 3 kan kak wia de kasalehda me re wengkihsang mehlel seri sounpar 2 kan? Kalahngan en kupwur koaros ie, oh kumwail pil ketin kaukaunop ong pousepen prokram en serien nan Nantihk Mwahu ni rahn akan me pahn patohdo. Eri kaselehlie maing ko.